No, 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 no. Esa musiquita no puede ser lo que estoy pensando. Mapache, tengo miedo. ¡Mordo! ¿Qué haces aquí? No sé, pero tengo un presentimiento horrible. ¡Ah! ¡No! ¿Mordo? ¿Mordo, sigues ahí? Aquí sigo, Mapache. Por desgracia, aquí estoy. ¿Todavía merecemos esto, viejo? No sé, pero solo de mirar ese corredor mis piernas empiezan a temblar. ¿Sin salida? ¿Estamos en otra parte de la escuela o en otra parte del inframundo? Esta es una parte nueva de una pesadilla horrible. ¡Ay! No hay salida en ningún lado. ¿Qué? ¿Bienvenido, Rigby? Sé que no hiciste tus tareas. ¿Te gusta dibujar en las paredes? Te arrepentirás de no haber limpiado aquello. ¡Ay, no! ¡Me arrepiento! ¡Discúlpame, Benson! ¡Ah! ¡El recorte de Benson! No te acerques a él, Mapache. Te despedirá sin que te arresten. Cualquier cosa es mejor que esta pesadilla. ¡Sácame de aquí! ¡Ay! ¿Ahora qué puerta es? Estamos en un remolino. Intenta abrir la puerta. ¿Viste eso? Es Boca Marchita en persona. Está muy erguido y sonriente. Debe estar planeando algo horriblemente horroroso. Todo me asusta. Un maldito bizarro con un autobús recortado que robó de un tal Joe. Ese tipo es un desquiciado. No iré con él a ningún lado. Pero no podemos quedarnos aquí para siempre. Yo sé, pero tampoco quiero enfrentar la realidad de la única opción que tenemos. El tipo no deja de mirarnos. ¿Y espera que entremos en ese recorte de autobús? Cualquier cosa es mejor que eso. Iré a jugar en el abismo. Oye, espera. ¿Ya viste? ¡Estamos flotando! ¡Sí que sí! ¡Quédate en tu isla con tu autobús tonto, profesor tonto! Solo mantén los ojos sobre él porque va... Buena idea. ¡Quédate ahí! ¡Tú, perdedor! Bueno, está bien, solo un poquito. ¡Ay, de acuerdo! ¡Ya! ¡Regresemos! Realmente no tenemos opción. Casi ahí. Ay. Correr en el vacío existencial cansa, ¿eh? ¡Uy, esto está de locos! ¡Tengo cero condición física! Tendremos que mantener nuestra condición física para escapar de este desquiciado hoy, sin duda. ¡No estoy listo para esto! Ni yo, pero tenemos que hacerlo. ¡Saldremos juntos de esta, viejo! Let's go camping. No subiré al autobús con ese loco. Vamos, Mapache, estoy contigo en esto. Mantén la calma y todo saldrá bien. Gracias, Mordo. ¿Qué? ¿Él nos puso en medio del bosque? Ese desquiciado nos trajo a un bosque sombrío sin nadie a la vista. Nos matará y cocinará en esa fogata Paint 2D. ¿Y ya estamos ganando puntos? ¿Por qué? Go for it. ¡Desapareció! ¿Qué clase de profesor es ese? ¿Deja a los alumnos solos con una fogata de papel maché para defenderse de osos o cosas peores? Ten, amigo. ¡Disfrútalo! ¿Qué es eso que está flotando ahí? ¿Estará embrujado este bosque? Creo que es un pedazo de leña. Toma cuanto puedas para mantener la fogata. Solo tenemos que encontrar más. No quiero quedarme en la oscuridad de este bosque. ¡Ah, ahí hay más! ¡Ah! ¿Qué fue eso? ¡Ay! Él habló de las trampas de oso. ¡Profesor loco! ¿A quién se le ocurre colocar trampas en el bosque donde sueltas a tus alumnos? ¡Ah! Y esas imágenes horribles siguen apareciendo cuando uno pierde. ¿Qué fue eso? Tengo tantas preguntas. ¿Tendremos que hacer esto para siempre? No podemos perder las esperanzas, Mordo. Ganaremos este polígono. ¡Sí que sí! Vamos a mostrar quién sabe de supervivencia aquí.
Ese tipo puede estar en cualquier lugar, poniendo las trampas de las que tanto habla. Soy un atrapador, un trampero. Uso trampas todo el tiempo. Intentemos enfocarnos en los palos, ¿eh? Veo el árbol que mencionaste. ¡Ese mismo! Lo peor es que a veces se ven unos bracitos. ¡Ah! ¿Qué fue eso? Yo quería tener respuestas, pero creo que mi cerebro no aguantaría. ¿Ya dije que odio este juego? Debe ser por eso que estás teniendo una pesadilla. Mira eso, esa forma oval que parece una plantita. ¿Estuviste jugando Baldis antes de dormir, mapache? Sabes bien cómo te pones con los juegos de terror. Me estás difamando, solo hablas mal de mí. Encendamos esa fogata para ir a casa. ¡Ay! ¡Él surgió de la nada! ¡Corre, corre, corre! ¡Ay, no! Está bien. ¡Ah! Acamparemos ahora, loco. Ya escuchamos todo lo que tenía que decir. Ahora es cuestión de buscar leña y tratar de no morir. Salir solos para buscar leña nunca es una buena idea. Así es como las personas mueren en las películas de terror. ¡Ey! Voltea tu cara para allá. ¿Por qué tengo mal aliento? No, nada de mal aliento. Es que hablas de esas cosas y atraes cosas malas. Y ahora esos tronquitos están lejos. ¿Cómo vamos a encender la fogata a tiempo? Él está jugando sucio. ¿Estamos cada vez más lentos o solo es mi impresión? Creo lo mismo. ¡Qué extraño! ¿Será porque estás montado en mi espalda, loser? ¿Estás sugiriendo que estoy gordo? ¡Ay, no empieces! Bueno, resolveremos eso luego. Después de que lleguemos a aquella fogata falsa allá muy lejos. Caramba, parecen kilómetros de distancia. ¡Ay, corre! ¡Corre! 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 ¡Oh! ¡Hoguera encendida! ¿Esa es una trampa de oso? ¡Profesor sádico! Encontramos leña, mira ahí, flotando sobrenaturalmente en el aire. 3 tronquitos nada más. Bueno, si nos llevamos demasiado, todo comenzará a pesar. Oye, ¿aquel árbol no estaba ahí antes, o sí? ¿O sea que el árbol se movió? Sí, pero fue cerca del fuego, entonces... ¡La leña de gracia! ¡Ay, no! ¡Ay, aquella cosa oval de nuevo! ¡Ah! ¡Se está moviendo! Parece que se detuvo, pero todavía está ahí. ¡Qué cosa tan horrible! ¡No me acercaré a eso! Tenemos que mantener la fogata, Rigby. ¡Pero no me acercaré! ¡Mapache! No me acercaré, no, señor. No quiero, no. Solo voy a alejarme muy despacio, me voltearé para huir, correré lo más lejos posible y me ocultaré en ese matorral. Se está aproximando. ¡Lo estoy oyendo! ¡Es muy rápido! ¡Cállate ya, boca marchita! Sí, ya no basta que estemos atrapados. Aquí tenemos que quedarnos aguantando tu voz nasal. ¡Sal de aquí! Recojamos los tronquitos más cercanos para alimentar la fogata más rápido. ¡Bien pensado! Oye, ¿ya notaste algo? ¿Qué? ¿Este bosque no está muy arreglado, ordenado y limpio? Sí, es verdad. Pero ¿cuál es el problema? El problema de esto es que no hay ninguna señal de osos viviendo por aquí. Significa que este profesor es realmente un criminal que nos ha secuestrado y las trampas son para nosotros, no para los osos. Tragedia en la escuela. Un calvo boca marchita está prófugo después de haberle quitado el autobús escolar a un conductor local. Fue en la propiedad de la misma escuela que el individuo alteró la matrícula del autobús y, peor aún, para colmo, escribió su nombre en la lateral del autobús. Su plan, pausa dramática, secuestrar a jóvenes cuidadores de parques para usarlos en una plantación personal de árboles donde él, segunda pausa dramática, los cazaría en juegos enfermizos. ¡Rápido, mapache! ¡Lleva esa leña para mantener la fogata! ¡Ya voy! ¿Qué es aquello que está en el cielo? ¿Es una nave? ¡No sé! ¡El calvo está adentro! ¡Eso explica mucho!
¡Rápido, mapache! Ya tenemos 4 palos, pero todavía la fogata arderá un rato más antes de apagarse. ¡Ya voy! ¡Estoy corriendo! ¡Ay, juro que nunca había corrido tanto en mi vida! ¡Enfócate! No necesitas quedarte mirando por aquí y por allá. Él no aparece con la hoguera encendida. ¡Ah, sí! ¡Eso! ¡Oh! ¡Cállate, boca marchita! Parece que esta pesadilla no acabará nunca. Siempre es lo mismo. Agarra troncos, quema troncos. Agarra troncos, quema troncos. ¡Ay! ¿Y ese tipo de nuevo? ¿Será un alienígena también? Nunca vi a alguien inflarse y flotar lejos de esa forma. ¡Seguro! ¡Ay, ahora ya no tenemos leña! Tranquilo, veo más leña por aquí. En una situación como esta, no podemos perder las esperanzas. ¡Qué bien que sigues aquí a mi lado, Mordo! Ya me habría dado por vencido sin ti. ¿Lo logramos? No. Ay, no tenía que terminar así, Mordecai. ¿Pero realmente estoy aquí? Prefiero no detenerme a pensar en eso. ¿Quieres saber? Ahora que tenemos tiempo, intentaré algo que no intentamos antes. ¿Cuál es el plan? ¡El plan es correr! Mapache, conéctate al tablero. Creo que no es uno bueno. Está todo bajo control. Correremos bastante, nos ocultaremos en ese bosque y viviremos el resto de nuestras vidas como ermitaños. A menos que el bosque tenga una pared. Ay, amigo, ya oigo el ruido del candelabro de pared. ¡Ay! ¡Qué fastidio! No sé qué más hacer. ¡Me rindo! Los gamers jamás se rinden. Usaremos nuestro odio para ganar este juego. ¡Eso! Ahora estamos siendo motivados por puro odio. Odio por esa disparatada fogata. ¡Odio por esa nave con cara de ratón enfermo! Odio por todo este bosque. ¡Odio por las trampas de oso! Odio por esos insectos tontos. ¡Odio por ese tipo que infla y roba los troncos también! ¡Odio al odio! Ahora tenemos la obligación moral, el deber cívico, de ganar este juego para que ese supuesto profesor nos deje en paz. Si tuviéramos una hacha, yo derribaría a este bosque solo para hacer una fogata decente. No quiero creer en la suerte, pero creo que estamos muy cerca de ganar, Mapache. ¡Qué bien! Lo menos que merecemos después de tanto sufrimiento es darle una paliza a este juego horrible. 5, 4, 3, 2, 1. ¡Ganamos! ¡En tu cara, calvo ridículo! ¡Ah! ¡Ahora nunca más nos atormentarás! Viejo, cálmate, gritas como un loco maniático. Es que tengo pesadillas. Entonces sueña con otra cosa. Sueña que eres rudo como Rocky. Espero que este sea el final de ese calvo. ¿Lo pediste? Y puedes seguir pidiendo. Ya viene un juego más. Un sábado sí, un sábado no. Así es, y no más Valdis, amigos, por favor, en serio. Sí, por favorcito. Y no olvides, dale like, suscríbete y compártelo. Haz clic en la campanita para recibir notificaciones sobre juegos nuevos. Hashtag Valdis es una porquería. Hashtag nadie merece eso. Hashtag nunca más voy a acampar. Hashtag qué pesadilla tan horrible. Hashtag Game Over. Hashtag. Hashtag turururu. @Margaret. Creo que me iré al espacio para no tener que verle la cara a ciertas personas. Yo ya fui, Margaret, y es increíble. Deberías ir.